Ingathi le ndaba yakho izoba inkinga ukahle. Angithi wena uyazazi umakhwapheni side chick awukahle. Uthathe ekhaya kude libe ngeli xesha. Ingathi le ndaba Yho, yho, emsanje kunini ephumlela amadoda? Hayi kazi buphi. Yho, umyenam bhabhem. Hayi andisazi uba kwenzekalani. Ndingaya kwezi ntsuku ndidideke nyhani. Hayi andazi. Ngu-8 ngoku kodwa endlini akafiki. I know, I love you like I used to way back. Phila vi? Wenzani? Wenzani kaloku? Sofikile endlini. Ungazuqala kum kanti. Hayibo legend. Sa wena indaba into enekhe ngayo ngumfazi wakho. What about mna? Hayi bhuti soze kaloku. 24 hours, and you know it's Intoni? Hayi bhuti qala kum kaloku. Asoze kaloku. Ye wena legend. Kusemini babalwa kusebusuku. What about mna? Asoze ndiyeza apho. Ndiyafika apho. Makaya uzomxelela nini? Uzandibona xa ndifika ke bhuti. Andisehli kwakule moto nditshayisile emsebenzini. Hayi, kunini? Kunini uzondazisa? Hayi asoze kaloku. Hayi. Thini ungakumameli? Ewe, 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 ndiyakwazi legend ubana uyindoda but kaloku hayi mntu wam, hayi. Hayi tatayi. Ha-a. So ke ngoku uzonditrenisha ngaloo nto uba usazunditshata ngenxa yoba ubana woyika ubabala. Awundoyiki mna? Ndaza kubonisa ke na ubabala namhlanje uzolala eyazi into yam nawe. Ewe sizitshomi for ixesha elide but kaloku hayi, hayi, hayi asoze. Nam ndiyadinga ixesha lam nawe. Nam ndiyafuna yho hayi, ha-a. Ewe ndiyakuva. Kodwa ndiyeza kodwa lapho, linde ndiyeza lapho. Namhlanje uyayazi, uyayazi into yam nawe. Awukwazi undibuza nje kaloku. No, not emveni kwexesha elingaka. Kunini wandifihla? Ndifuna uvela kaloku nam. Hayi, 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 ndiyeke mna. Ndiyeza, ndiyeza, ndilindele. Tyhini, qhelwa ngamadoda. Tyhini, ngolo baba. Sunshine make me unwind. I stay walking there. You put that gun down, that ain't allowed. Uma uhamba uyangikhumbulana lapho ukhona kungcono ngani sana sami udlile. Bendizama ukumfowunela ngeke andonwabanga tu. Akukho safe apha phandle. Yho, voicemail. Hayibo. Gabi Records. Hayi, hayi ngeke umhlola. Ayikaze nje yenzeke leni into. Ayikaze nje. Ha-a. Noba kwenzeke ntoni nakulegend tata abantu bam? Bengithi ngiyafona darling. Finally. Hayi bo myenam, kunini ndikufowunela ifowuni yakho ingene ecaleni. Uphi? Hayi mfondini, hayi ngu-8 ngoku kodwa kuqha ubuya ngeli xesha. Kwenzeke ntoni? Ha-a, ha-a, xa ufika endlini wethu ndiyakukhumbula lo ngoku. Ndikuphekela okwa kutya kwakho okuthandayo. Ewe, kaloku namhlanje ndifuna ke sizivocavoce sobabini sirilekse abantwana bekho. Ewe, uyayazi nje. Khawukhawuleze ufike apha endlini sawuthetha nxa ufika ndikulinde shushu sana. Ndiyakuthanda ke baba. Yho, myenam bethu uyeza. He. Hayibo nkosikazi. Alright. Oh nkosikazi. Usobuka ngathi udumele. Kwenzekani? Thetha nami. Kwenzekani? Uyintoni abamzi? Thetha nami. Sipho sami. Uthethe nami mama. Yayazi uba ndigone nje. Okay, yitsho le nto ucaba uyayenza. Wenzelani? Ndifowunele ifowuni yakho ingene epalini. Eyi mfethu, so yiloo nto ungamele. Awuzundibuza loo nto, ndingumfazi wakho. Ndinelungelo lokukubuza uba uphi. Ndinerayithi. Ntoni mfethu? Like kaloku ndiyasebenza nje, ndiyayitsho nto. Usebenza kubetha u-8 endlini, uqhele ukufika ngo-7 okanye ngo-6. Wena namhlanje njengendoda yam uzofika endlini ngo-8. So ungxamele loo nto wena? Kumele ndingxamele ntoni? Xa ungangxanyelwa ndim uzawungxanyelwa ngubani? Bheka sithandwa sam, sithandwa sam. Akho nto enze ijonga. Mfethu, uyayazi uba nje nguwe wedwa, akekho omnye. Ufuna ndithini? Kaloku amajita uyabona kuye kwenzeka nje, kwedluleka emajiteni. Eyona nto ephambili ngamajita. Ufuna ndenze ntoni? Ufuna ndenze ntoni ukuba uba ndiyakuthanda? Nguwe wazisukela weza kum wathi ndiyandithanda. Bheka baby, ndiyakuthanda mntwana. Ndakhetha wena, akekho omnye. La wazi uba nguwe kuphela. Ndiyakuthanda, ndiyakuthanda. So ndiyakucela sithandwa sam, ungayenzi le nto. Soze ndakutshithela, ndiyakucela. Sungxama, sungxama. One condition. Eyiphi ngoku? Kwathi ngathi uyaqumba nje xa uzondithembisa ukuba next time soze ifowuni ingene epalini. And uzondithembisa uba xa uphuma emsebenzini uzanditsheka njengomfazi wakho. Ndizothetha wena, oh, la, khululeka, khululeka, khululeka. Ndikhona mna. Funa uba Awufuni ukutya kwakho, ndikucela ukutya kokuthandayo. Funa ukutya. Uyakwazi ukutya kwakho. Oh, hayi, khululeka sithandwa sam, namhlanje ndikhalela wena. Kwenzeka ntoni? Unezinye? Intoni? Hayi, sithandwa sam, akhona. Intoni? Yintoni ifuna phantsi? Somane xa uyandithanda ndinoba yintoni ifuna phantsi? So baby, Kwaye imoto iyadingwa ifuna phantsi intoni? Khona umntu amlindele? Hayi. Ngicela msemnandi ngathi. Hayi ndandixoxa. Khona sisi. Hayi bona ntombi, yintoni ezisa kwam ngeli xesha? Hayi ntombi kubuzwana. Hayibo, hayi ndiyayethuka Akubuzwana. ngeli xesha. Akubuzwana. Hayi ndiyakuva mfazi, awusemhle, awusemhle. Ubungalonga ndiva kwam. Ngaka. Awusemhle sisi. Awukho ugalela ibhotile wayini? Nani kona sho. Ndiyayazi laa ntlobo yakho le ndiyayithanda iwayini. Hayi angizange usele iwayini. Uzothini ke sisi? Ndize kulo. Uchaza ukuthini ke ngoku xa uthi kulo endodeni yam? Hayi ndize kuyayazi. Legend, kwenzekala ntoni ke? Kungathi kuthiwa uthi usisi uyayazi kwenzeka ntoni? Uthi angayijongi sisi. Jonga indoda yethu khona into afuna uyithetha. Ngeke kaloku. Hayi kaloku sisi, indoda ijonga kodwa iyambhidisa xa uthi indoda yethu. Ayambhidanga kwam lo mama. Bila kanje xa ndibuza Angithi into wena sisi. uyazazi umakhwapheni side chick awukahle. Uthena lo sisi indoda yethu. And ndiyayibamba ngothe indoda wena uthukelele xa kufika le moto. Angithi wena uyazazi Andimazi yam ntombi. umakhwapheni side Andimazi chick kwayena. Kwazela pho yena. Andimazi uba undazele yaphi. Kukaninzi unenza isibhaxu. Loo nto andimazi, andazi uba kutheni. Uyazi into banomona abantu ngathi. Uyondibhanxa kude kube nini legend? Oh, yintoni lo mntwana? Kukangaphi ucela uxolo? Uyandikexezela. Amaphutha ndiyawenza kodwa Uyandikexezela yabona na? lo mntu andimazi mna. Hey. Hayi ngumhlola. Ufuna uthi uyaphambana usuka le ezi apha. Noba uyaphambana mntwana. So ufuna ukundilahla mna bani? Andithandi mna into yam. Hayi, sundikhwela entloko. Sundikhwela entloko. Ungandibambi. Ungani kundibambi. Kodwa nawe ufuna Ungake. Vele uthule. ndithini? Ndithini ndithini? Vele uthule ngoba ayikho into ozoyimamela ephuma kulo mlomo wakho. Ngoba kubuxoki bodwa. Andanditshata. Ndakuthanda ngoba ndikuthanda. Wandithembisa phambi kwabantu. Izenzo zakho azisabonisa uthando. Azisabona isithwalo, uyandikexezela. Ufuna ndithini? Okanye ufuna ndenze ntoni uze ubone uba ndiyakuthanda lo baba? Ufuna ndenze ntoni? Andikhathele. Undibhanxa nomhlobo wam. Hey. Hayi bantu bakwaFaku. Inkulu le nto akunika yona mna ndingakuniki. Ngoba esebenza engasebenzi ehleli apha endlini. Khathele amanyala owenzayo kukwam apha. Ke baba lo mhlobo wam, into bendiyizele ndigqibile, so uzobe seyixoxa ngemenemene lethu. Ingathi le ndaba yakho izoba inkinga ukahle. Angithi wena uyazazi umakhwapha inside chick awukahle. Ingathi le ndaba yakho izoba inkinga ukahle. Angithi wena uyazazi umakhwapha inside chick awukahle. Yeah, manje ngipostela. Angithi wena uyangazi ukuthi nginentombi yama.